pemudik Aceh yang berani mengatakan, untuk apa? Sebenarnya agama itu di mana pentingnya? Meunyoe nyoe bahasa ka ipeukeubit. Meunyoe nyoe bahasa ka ipeukeubit. Ibu Musyiah kualah. Nyoe putra. Tanyoe bantu keu Banda Aceh. Ureueng laén ka iboh. Ipan dia betul ya. Tanpa akidah tidak akan pernah berjalan apa yang kita harapkan. Makanya ureueng nyoe nyang paling peureulèe sepakat. Sepakat geutanyoe untuk tapeukong droe-droe, tapeuseulamat di dunia dan akhirat, sepakat. Nyang ka sepakat cok poin dah. Ka bèrèh ka pakat. Óh lheueh nyan, óh watèe ka pakat, peue nyang ka tapeubuet ngon seulamat? Oh, bulan-bulan boleh-boleh. Kiban mantong peubuet, peubuet kana dua boh poin. Berarti tentukan jadwal, tentukan waktu, masa pajan. Óh lheueh nyan pergerakan geutanyoe nyoe ho ke depan. Organisasi tanpa tujuan nanti bubar. Ya kan? Tanyoe na organisasi tapi hana peubuet. Nyan keuneulheueh, keuneulheueh buet. Ha? Lagèe ureueng peugöt keulompok, hana peubuet. Keulompok dan até jok di Jambi kan 14. Mantap peugah meusalah kok. Ilôn lôn peugah meunoe, lé ureueng jih peugah meudeh. Nyoe ureueng nyoe sepakat pada satu masalah. Apa? Akidah selamatkan, selamatkan. Soe nyang tem akidah. Bèk gara-gara hana ijak gob geutanyoe hana seulamat. Ka meunoe lé tadi. Tinggal tu ada-ada geutanyoe. Kalau seandainya nanti ada pertanyaan, apa yang telah kamu kerjakan untuk agama Allah? Apa yang telah kamu kerjakan untuk agama Rasulullah? Apa yang telah engkau berikan untuk umat Nabi Muhammad? Cit tanyong siat, tanyong keudroe, jaweueb keudroe, meunyoe maté teumalam, peue teuma. Ka hana jawaban tu lah. Tang bunga bu banyak umu, nyoe donya nyoe hana lé, ka piti hai ka. Nyoe uroe nyoe nyang bèk peugah-peugah hana kiamat. Nyoe ureueng peugah-peugah hana kiamat, ureueng hana siap, ureueng hana siap meureubah ngon Allah. Mandum tateupeue deungon pura-pura hana teupeue. Hadis Rasulullah semua nyata. Donya nyoe tiok. Nyang diprediksi gempa malam tahun baru. Pungo tu gempa. Mari prediksi bileh. Ipeugah gempa seluruh Jawa. Kami Jokowi. Mana yang terjadi nyoe pih terjadi, berarti kan tinggal order. Memang setelah gerhana besar kalau kiamat, kalau mau kiamat setelah gerhana besar, gerhana matahari, setelah itu ada gempa. Dan setelah gempa hancur semuanya, semua sumber air, peue tujuan gempa? Hikmah daripada gempa 5 mata uroe nyoe kiban? Gempa nyoe untuk menggunci mata air. Yok-yok kana meudoyong kho. Langkong. Padum thon, ya tu. Nyang watèe nyan ureueng jalan. Na meugah di rumoh jih na ié saboh kaca. Nyan cit rumoh cok kaca tu. Ipoh. Nyoe ureueng nyoe kehancuran. Jadi tanyoe ureueng Islam ureueng lhèe boh sagai rumoh. Nyoe lhèe boh keukuatan nyoe keuitem nyoe. Yang pertama kita sudah tidak sepakat. Salah ko nyoe, salah ko jih, pakat, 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 mana peugah salah. Mungkin apa nak cocok? Keuneuk buet keu maté-maté. Até ipoh lé, até ipoh tanyoe lé, lé musoh. Mandum peugah. Hana bèrèh musoh nyan, hana tau bela di tu, ide tu kena. Maka contoh, geutanyoe ureueng rumoh nyoe hana gèt ngon gampông. Ngon gampông nyoe hana gèt, nyang sidroe teubeda ngon masyarakat. Tutong rumoh teuh meja ureueng tu. Ha, tapeugah lôn nyoe dulu ni. Padahai keu tanyoe nyoe hana teutek, hana teutek ureueng ramé-ramé. Ramé pada kebenaran, nyan sama dengan beda droe teuh. Oleh nyan tapakat lagèe tu, putra puput dia. Kali ada peugah, nyang nyata keu masyarakat, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe kan peuleumah droe. Oh, andai kata peuleumah droe jeuet ju ilèe lam buku. Alah, Nabi, oh, peubuet nyang jak peuleumah bak Quran itu tu. Man dakwah kiban dakwah meuseupôt. Nan mantong dakwah. Dakwah peugah lam kawan ramé lah. Boh inong meunoe, seumayang jamaah. Nyan seumayang jamaah, keupeue peuleumah-peuleumah. Pat seumayang. Nan mantong jamaah. Mangkan Jawa ureueng seumayang. Cukup gura. Negara tak akan pernah kuat tanpa didukung oleh agama. Agama tak akan pernah sempurna kalau negara tak setuju. Nyoe uroe nyoe ileumèe na bak awak droe, tapeukawen ngon ileumèe pesantren. Agama bak jaroe aneuk muda, nanggroe geujaga bak ureueng inong. Sabab meunyoe jahé ureueng inong, reuloh agama, reuloh agama, hak nanggroe keuneuk balah. Jadi bèk peugah rumoh barô. Nyang na, Bang? Bèk tacipta, bèk tacipta lé tanyoe kan carông droe teuh. Ya Allah Taala sikalon geupeugah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Rumoh nyang geujok lé Allah ka ibadat, bèk kapeubuet maksiet, aman awak kah lam donya. Donya lôn nyang geupeugah lé Allah. "Walakin kadzabu bi ayatina," mandum peugah carông droe. Di ureueng jameun sapeue tan geupeugah, bau, bau geupeugah keu teutue, abéh krueng lingkeue. Nyang bèk pakai ka cara geutanyoe, uroe nyoe ka hana tatueng bak ureueng jameun, kheun Imam Syafi'i, "Wahai anakku," nyang keunan that murit geuh, "Wahai anakku, jangan engkau robohkan titian yang telah kubuat. Walaupun kamu telah bisa membuat titian lain yang lain yang lebih sempurna. Karena pada suatu ketika, kamu akan membutuhkan yang telah aku perbuat." Nyang keuneuk peugah peue, bèk ong watèe ka na buet jeuet hana jeuet buet langai nyan keu ureueng jameun. Bèk ban ka hayeue tanyoe uroe nyoe ka hana yum ureueng gampông. Ka salah meulasah kayèe, ka hana beutôi jak tôk sabab ka na turonen. Meunyo hana hu listrik, kan bak jak tôk nyan cit lawa. Hai uroe nyoe na laram, laram nyan meurakung listrik, meunyo lé lembu. Maka bak jak tôk cit lah. Itu nyang mana? Ban kana turonen nyan, cok jak tôk tiek lam krueng, ngai dong ka bajèe. Oh, watèe hana meuho taju ngon tapugoe. Dan nak peugah tatu laén. Nyang geupeugah lé Imam Syafi'i na, nyoe ureueng jameun peugah na, nyoe krueng, nyoe reudôk, trieng geupeugah reudôk. Diikat-ikat trieng lé ureueng jameun awé. Peugah bak ui nyoe titrek, nyoe titrek. Kata kurang tu nyoe dulu, dulu, nyoe. Dum ka seulamat ureueng, dum ka ureueng geumudép ngon reudôk nyoe. Trok geutanyoe ureueng hebat. Peugah reudôk beutôi nyoe ureueng. Ha? Jadi peugah reudôk beutôi nyoe. Meunyoe tutoe trieng nyoe, nyoe anti gempa, anti banjir. Geupakèk taloe, hana lam tho, panyang geuikat. Nyan ka ék geupeugah-peugah. Iék banjir, le ié krueng, tutoe iék beutôi. Manyang ka iék laôt teuh. Hana tajak lagèe nyan. Ié atra iék krueng tutoe. Man ka na remote control ka. Gempa, hana urusan ngon tutoe. Tapeugah tutoe beutôi nyan. Raya ié krueng, gempa tutoe, patah tanggô, reuleungkot. Hana patah, gempa. Tutoe trieng ka teuba, pada teuningkeu blah dila. Meunoe, nyang ka na nyoe selamatkan. Ingin buat lain yang lebih besar, yang lebih bagus, silakan. Tetapi jangan salahkan yang orang tua.